Manipud iti MPBC Drama Production Center ken daytoy nga istasyon. Maisagot kada kayo tinaduma-duma nga istorya, anaadaw manipod kadagiti bersikulo a mabasa iti nasantuan a libro. Ngarod, tunggal madanon ti kastoy nga oras, kadwaan da kami babaan ti panagdengegyo kadagiti radyoyo. Kat imdengan nyo ti tunggal pasat dagiti patangatang mi nga istorya kada kayo. Tababaan dagitoy apakasaritaan, makaagsaw kayo iti nainbag nga adal ken sorsoro. Pauluan tayo daytoy a programa iti Dalan kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam. Intay basa ti Proverbio 11 bersikulo 20. Kagura ti Dios dagiti agaramid iti dakes, ngam kaayayo na dagiti agaramid iti nasayaat. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dalan kinapudno ken biag. Agreeing ka, Delia. Delia! Pinmigsa ti tudong. Agtagtag man ang dati ti balay. Kasta ka di? Ringim dagiti ubing. Tulungan datang agkaras iti danom. Wala kay. No apay mat ngamin analakamot ten amalayos dito balay tayo. Uray basit lang atudo. Malayos tayon. Saan mo takastoy idi? Ay tanaramid nga alat ti makagapoy ti panaglayos di tabalayo pare. Ay, saan mo't nga rin ang malapdan nga agpaaramid iti na nga ito nga alad da kita abak na nga kaaruba may. Tanagatang da nga minan da ita nalawa apasit ti daga. Talaga kano abak nang dagita pamilya. Ay, Negosyanti kano di babae. Manager mat di lalaki. diyak pa ikot nakikita ah. Tasak ba yan nagpatakdar da iti dakkel abalay dita. Nagaramid da pa iti dakkel nga alad iti nagbabaetan may. Kita amat nga minti balay da pare. Nagdakkalaw. 3 story ko naman. Kan barbaro da gitilugan da. Kunak no amam da kita karubam. Manumat abulang agnanaed da ditan. Dandanin san makatawan. Kasano nga maamamumi da. Kasla di namat kayat ti makigayem kadagiti marigrigat akas kada kami. Apay, nalayos kayo, Mare? Ay nahawan ko mare. Idi kalman ti rabi. Panggatumang ti danom iti unag ti balay mi. Uray da kami, Malaylayos kami matan. Day tangamin alad ti baknang akaaruba tayo. Sapay awan kanal da. Wen nga rod Iso adag iti basura da. Mayanod kat umay iti ayan mi. Ibagaman ka ti day ta apakasak nam kadakwada, Mare. Siyak ti mangibaga. Mabutangak sa mare. Ada ka nung amin paltog ti lalaki. Ay, nakabutbuto nga rod ano kasta. Gaputa ado ti kwartada. Saan da amabutang apo matay iti pada da a tao. Taado ti kwartada apagbayad da. Ay sus, nakaamamak nga rod day ta ang ibagbaga, Mare. Ay, makapanervyos. Garuba! Saan kayo maglasto-lastog? Tapatayin kayo amin! Sino din naturo na sumaho kanya? Rumuarta paltulak! Efren, anya ti aramidon. Umunag ka. Turbom dagiti kaaruba amat maturo. Di ka makibiyang dito. Baybayanak lang! Takar-karitak dagiti natura da rumuarta! Hey! Rumuarta! Anya day jay lakay. Kaslaon iti paltog. Agpapaputok manan iti paltog ti baknang akaruba tayo. Anya matanday ta akaruba. Ay, pudnon sa di bagbagada nalastog day ta. Awan mo't nga rod ti makaitured amang reklamo kun kuana. Uwan nga rod bakit? Pero huwesyo ti ipapaay dagita abak nang nga agasawa. Nangagmimot kanila kay kudyo ti paltong idirabi, Mare. Namintaloan niya. Wen nga rod mare. Nariing kami kanila kay ko. Ay, kunakon ka. Podno tay kunam, ada paltog na. Talaga ama itured na ti pumatay.
Ay na, sakbay nga adda mapatay na kada tayo ditoy. Nasken ama ireklamon. Nagulimak to'y lugar tayo. Aging gaasimang pat dagita abak nang akaaroba tayo. Isudam timangmang tad itinakaro abutan kadatay. Hoy! Saan apag chichismisan kisangwanan ti balay me, ha? Saan tamutan anadlaw arimor ti luganda? Ay, pare, aglisit. Ay, Aglisi kayo! Nagubutan. wanarad. Isuday jay ni Marites. Anya ngay matinagan di asawan ha. Efren sa kano. Di tay am-amu ida ah. Tadi damot iyam-amu ti bagida. Nagpartak matan ti panagpataray mo, Efren. Kaya ti maladaw iti trabaho. At dadagi ti agtiliw at traffic enforcers dita. Kahit kabutang mo dagi dyan. Nangina ti matiketan. Padasan da katikitan ha. Tapatayo kita. Kastalat ta ti ammom nga ibaga. Napudot ti ulok Marites ha. So di nakasarsarita. Naglaing ka nga ang overtake. Tal na ka man dita. Na di mo kayo ti panagmanehok. Nasaysaya at lawin na dumsag ka. Tapno dito yung nagproblema iti panaglayos dita ayan tayo. Datalangan ti mangkali iti kanal dito ilikod. Anya? Kaya't mga sawan, agkalita iti kanal di talikudan ti kaarubayo abak na? Una, iraman tantap no saan tayo malayos. Amang ano, tagidaksen di kaaruba tayo abak ng dayta. Ay sos. Awan damit a pagpakadaan ta. Kung saan tamat amauray nga agkali da iti kanal da. Ta saan damit amalaylayos. Nangato ngamin kung dakkel ti balay da. Nakainom ka man nun, Efren. Basta agawit na iti malam, nakainom ka iti ara. Abay, makibibiyang ka. Kung nakmatan ka asawang ka, makibibiyang. Delikado ti agmaneho ang nabartak. Kasano, gadamang sitakan ka at traffic enforcer. Sino ti kabutang ba? Nakita traffic enforcer? Uno siya. Ay, di mo partakan ti ag-drive ta delikado. Ang tala ka. Diskartik na ito eh. Iso nga gulimag ka. Dagdanitan malpas na iti kalkalyan ta, pare. Malpas ta da ito iti agmalam. Ligpasentan, tapnure agtudo iti napigsa. Saan tayo amalayos? Hoy! Agtatakaw kaya niya. Pare, friend. Kaya ito paltugan kaya doon, ha? Saan na kami mapaturungan iti paltog pare? Saan kami nagtatakaw? Agkalkali kami lang iti kanal dito ilikod. Patayin kayo, ayop kayo. Pare, pumanaw ka dito. Efren, kaaruba tayo dagita. Saan mo ida ang paturungan iti paltog? Saan ka makibiyang dito eh? Agtatakaw na kita karuba. Awan ti da ka sa panggap ni pare. Ibabam day ta paltog mo, Efren. Pangaasim. Pumanaw kayon. Saan nga agang angaw ti asawa? Talaga maiturad na ti pumatay. Mapan kami ngarutan. Intan pare. Sige. Umay ka, umunagtan kita balay. Tapno maturog ka. Kat mausawan ka. Kunak tumat ngamin kan kalakay. Asaan kayo ang mabalin nga agbasak-basak dita arubayan dagita nga agasawa? Nasayat mo ti panggap mi bakit? Wan, ngam di na maawatan. Gaputa ado ti kwartada. Adan tumot lal daw day tatao. Bye-bye, Amon. Umay kakit din. Mapanta maki-Bible study dya balay da kumari Edna. Saan mo na panunutan day ta tao? Ammo ti Diyos ti ar-aramiden na. Kat ison ti makaam mo amang dusa kan kwa na. Da kayo madgayam, madam. Ay, umunag kayo, dito'y nanumo apagtaangan mi. Saan nakagbayag? Umay ko la ibagaanas kan apumanaw kayon iti dayto adiso. Apay ngay, ma'am. Manon atawan nga agnanaad kami dito eh. Nalawag tinangag mo. Nagatang minkin nila kay ko daytoy adiso. Iso apumanaw kayon. Anya? Pagpatakderan mi iti negosyo mi ditoy. Nawatam. Ang No saan kayo apumanaw iti lasod ti makabulan apawayway ko kada kayo. Ayabak dagiti pulis. Tapno isudan ti mang pwersa kada kayo apumanaw. Rumigriga ta talagang ti sitwasyon tayo dito bakit? Wen nga rod. Ipitan da tayo dagita abak na nga agasawa. Tinasayat.
Mangbirok tayo niti sa bali a pagakaran tayo. Wen, kasayaatan ti kasta nga aramidan tayo. Pudno kit di Nabayag tayo nga agnana ditoy. Agam saan tayo ako kwa. Day tamat tinaamiris ko. Suwatap nagtalnadan. Pumanaw tayo. Agasam ngay, ti kinaado ti kwartada, no pati daytoy daga pag nanaadan tayo kat nagatang da. Talaga abak nang da, Mare. An-anuan da ngay kano? Agnegosyo da kano ditoy. Nagadula nga ron ti negosyo dan. Adapay trabaho da. Kasta nga min dagiti dadduma ababak nang, Mare. Saan da ama kontento no anya ti adda kadakwada. Kayat da, mas ad-adupay. Ay, parikot itano sa dino ti pagakaran tayo. Agbirok tayon, Mare. Narigat mo't no pwersaan da tayo apapanahon dagiti pulis. Ay, kutwan iso nga itapay laong. Rugyan tayon ti pumanaw. Kasano makaturog ti tao no kastoy. Natagtagarin manin di takaruba abalay. Nagado ti dikot si abisita da. Kasangay ka nun friend. Ay, isumot lagayam, Manungal daw nga kakantada. Kana manumutan na aldaw nga adu ti bisita da. Dagiti nagangato at tao. Kan dagiti babaknang ti bisita da bakit? Di ka tumananaw di tatawa. Amangan no makita da kapay. Manungal daw na mapuy-puyat da tao. Wen nga rod Saan mo't nga rod maibibos dagiti agsangpet a bisita da. No asino kat nga ta dagiti a bisita da Ay na, ado talaga dagiti interesado nga agipatakder iti negosyo da, kadagiti lote anagatang ta, Efren. Isang araw tanas ka napapanawo mo, dagiti agnanay dita. Binagaakmatan ida. Matlagayam, apay nga rin nga, dadapay la dita. Ay na, pumanawin dagita iti mabiit. Diyak kaya takaruba da kita. Agtatakaw da. Apay apagtatakawam ida. Kat awan mo ti tinakaw daken ka. Amo ka plano da tagtakaw, iti nagkalid da, itilikod ti balay ta. Ay na, di kanal, ti kalkalyan da. Apay nga minakasta ti panunot mo. Diyak kaya tagtalag ka da kita, tagtao. Sana bale, tapapanawon ta idan. Rombang lang nga pumanaw dan. Squatter da kita. Mare, adumot dagiti armado a lalaki nga umararubayan dito lugar tayo. Wen nga rod. Day tamot tinadlaw ko. Ay na, talaga anasken sa pumanaw tayon dito Agasim ti kinaado ti kwartada. Kabailan da nga agbayad iti armado a lalaki amang butbuteng kada tayo. Sa bali at talaga ti maaramidan ti kwarta, Mare. Wen nga rod. Iso a pumanaw tayon. Sakbay nga adda matay kada tayo. Nakabutbuteng. Saan da nga agduado amang patay dagita? Wen nga rod, Mare. Aglabas-labas da di tarwar. Sapay eran-rantada nga ipakita dagiti armas da. Efren, ay nga ti mapaspasamakan ka. Nagpartak manin ti panagmanehong. Nung makadanon ta adaw ko si ti papananta. Mapanak laang makikasino. Ay, agnerbiusak no kastoy anapartak ti panagmanehong. Dulagat nga arti mo. Di ka pailan na erwam kanya kaya. Adata dito'y highway. Naskin nga ganad ka. Overtake ka kiti dito sa sarunod ta. At ang masabat na di kalatak. Okay nga na nag-overtake ka. Mare, nabuyang ka di news idirabi Anya day jay, Mare. Na-aksidente dagiti kaaruba tayo abaknang. Anya? Aging ga ita, awan pa'y puot ni Efren. Kat nimot Marites, opera anda ka no. Ay sus. Unay mo tanti kastaan na pasama kadakwada. Iso nga awan mo dagiti armado a lalaki. Ay na. Diyak amon anya ti makunak iti dayta apasamak. Ay, mapanda ka no ngamin ko magkasino. Amo mo ni Efren, awan kabuteng na, oray ni patay. No kasta. Uray saan tayo pailaang nga rod a pumanaw dito Ang kasanon agsubli ti puot na,
Kat papanawon na tayo matlaang. Wen nga agpaisoan niya. Amangan no naong ungat day dyan nga Efren inton sumango kada tayo. No makarwardan nga agasawa iti ospital. Amangan kanuno sa alin nga agbayag pa ni Efren paray. Ay, kaasimot no kasta. Adumot gayam ti kalukuan nga inararamid da dya tao. Saan lang ada tayo tagsagsagaba, gapo kada giti dakes nga aramid na. Wen pare, nadamag ko dayta. Gapo ka no tado ti kwarta na. Maramid na amin na kayat na. Uwi na. Ang imita, saan mat ang mabayadan ti biyag, ure ado ti kwarta na. Pudno, daytan ti karmana kadagiti ado abas basol na. Maridelia! Ada ka dito balayo? Oh, apay mare. Ada pa pananta. Umay ka. Sa dino? Ije ospital ang naka-confine ng dagiti bakna nga agasawa. Anya nga iti aramidan ta ijay. Mapantamot bisitaon ida Uray kas jay ti inararamid da kada tayo. Bisitaan ta pay laang ida. Wen mare, kuna nila kay ko mapanta ka no ikararagan ida. Ala, intan mare. Saan ka di akastamo ti panursuro kada tayo a Kristiyano? Da kayo kadi dagiti kaarubak. Wen ma'am, malagip dak ka di pay laang. Siyak jaim mo na nang ibagaan nyo. Apo mahanaw kamin iti disso nga ayan mi. Siyak gayam ni Delia, ma'am. Kat daytoy mat kadwa, kaarubak ijay. Ang syakmat ni Beth, ma'am. Isu tinangawis kanyak nga umay dito ospital. Tabisitaan da kayo, ma'am. Umay da kayo kano ikararagan. Tapno na daras ti imbagyo. Agyaman na kada kayo ang kaarubak. Da kayo lang ang tinakaiturad nga imay dito ospital. Dagiti gagayim mi ababak na. Di da kami pa'y malakip. Saan kami akasta, ma'am? Iti kanayon mi apan na kimismisa. Inay nayon da kayo iti kararag mi. Agyaman na kada kayo. Da kayo gayam tinapod no, agagayam mi. At pakawanan da kadagiti nararamid ko kada kayo iti kalabas. Sapay lang ko mata mapakawan da. Maysa, anasaya at akababalin. Ti mangikar kararag iti mangidadanes kan ka. No kastoy ti aramidan tayo, ti Dios bendisyonan na tayo. Papagayam, ditaan tinagibusan, ti may sapay apakasalitaan, anay tampok ti programa tayo. Dala, kinapudno ken biyang. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo, iti direksyon Verge Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kata kayo, the MPBC Drama Production Center, iti DZWD 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kamitin kay Panang Tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.